2024-ча шера февраль бетта шолча шахьаре хьайийллар «Спорт — норма жизни» цӀи йола федеральни проектах хьалъяь физкультурни унахцӀено лораярах йола комплекс. Цига дакъа лаьцар ГӀалгӀай Республика кулгалхочо Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьлас. Ший къамаьлагахь баркал аьлар объектаца бувзам мел болча наха, даькъалбийцар шахьарера бахархой. Уважаемые Дмитрий Николаевич, Олег Васильевич, Игорь Евгеньевич, сегодня мы находимся в городе Сунжа, Республики Ингушетия, где открывается великолепный, благодаря вам и благодаря указу президента, у нас великолепно построен дворец спорта. Здесь бассейн. Все виды спорта можно. Здесь соревнования можно проводить. И самое главное, прилегающая территория будет использоваться тоже во благо спортивного развития наших ребят здесь, в городе Сунжа. Хотелось бы искренне сказать вам спасибо. Ещё много. Для нас это очень важно, потому что в преддверии столетия государственности Республики Ингушетия открывается такой великолепный дворец спорта. Спасибо вам большое. Будем сотрудничать дальше. И потребность. Вы знаете, у нас великие, добрые спортсмены, как в других регионах. Мы думаем, потребность у нас ещё есть, и думаем на дальнейшее сотрудничество и строительство спортивных сооружений. Спасибо большое. Я хотел бы в первую очередь поблагодарить строителей, поблагодарить Министерство строительства, спорта, кто причастен к этому доброму, хорошему делу. Баркал ала деза вай царга, потому что качественно объект построить, чтобы он потом радовал, нам нужно их строить, потому что у нас молодёжи много, и то у них внутренняя энергия, они должны её использовать в тех спортивных зданиях, сооружениях, где это нужно. Потому что это для нас, вот у нас мы перечисляем чемпионов наших, дукха ба вай уж. И мы гордимся, телевизора чу вай вар хьахьокхаш хила, чигаш дагӀаш хул вай, да? ТӀаккха мы чествуем их, и поэтому для Сунжи, для республики в целом, это очень удачно и красиво сделано. И когда, я помню, жители собрались, яц вайна, бер дӀаваха моттиг яц вайна, я обещал тогда, что мы это сделаем. Мы сказали, мы сделали. Вот, поэтому маьрша хилда вай, шийла вайна, бераш лоаттадергдац вай, такой же дорогой Дала аьттув боаккхаргба вайна. У нас очень много молодёжи и много ребят, которые не знают, куда деть свою энергию. А так, массанена Даьла раьза хилва шоана, кто принимал участие, и тренерашта, берашта, Дала аьттув боаккхалба укхаза бахьа ма беза болх дӀабахьа. ГӀишло хьайийллачул тӀехьагӀа цига Ӏалашдаьча аьттонашка хьожаш чакхваьлар мехкда Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьла. Яьнна йола паргӀато хам бар долга хьоахадаьр, укхунца тӀехьа тӀайоагӀача хана пайда бар. Это для нас очень важно, потому что дӀахоаттар боккхачар спортсменов. Низ да, низ да, и надо его использовать теперь. Его использовать. 150%. То есть лахташ йола жачок. А? Разбейте всё. Нельзя. Мы много денег, около 400 миллионов денег сюда ушло. Поэтому он не должен стоять. 2022-ча шера республика кулгалхочо инспекционни тохкам беча хана Ӏаьдало баьча соцама кхерамзле Ӏалашъярах латта хьал водар. ГӀишлон хьал чоалхане латтар кхайча, мехкдас хоадам бар керда объект хьалъе. Как дела? А? Раьза да шо дӀахо? Средний. А? Средний. Душ мучайший. Душ стоит. Стоит. У меня в первую очередь здоровье этих детей. Потому что здесь невозможно гофрой это, заборы делать. Тахан дезал вий, дӀаваха, тренироваться де, чтобы он не болтался на улице. Каждый родитель так думает. Но вы условия должны создать. Технически, да, он там 2, 3, 10 приёмов научится, понимаешь? Может, чемпион кто-то будет, и мира будет. Вопрос в том, они здоровые должны быть, понимаешь? Дыхалка должна, могаш хила безар. Эггара, я, главное, да, вот, чтобы у него не было в лёгких что-нибудь. чтобы у него коррекция была правильная. Они дышат, абсолютно невыносимая атмосфера здесь. Особенно детей что касается, я отношусь к этому очень серьёзно. 2023-ча шера дӀадоладаь гӀишлон балхаш чакхдаьннад цхьан шера. Замано дӀадехаш дола аьттонаш долаш тренировкаш дӀакхахьа аьттув боал шоллагӀча шахьарерча кагийча наьха. Латарах йола зал, массаж еш йола кабинет, лорий кабинет, тренажёрный, фитнес-залаш, йоккха спортивни зал а я укх чу. Ер гӀишло укхазара бахьан малагӀа хиннад укхаза? ХӀанз укхаза новостройкаш я. Укхаза дукха нах ба бахаш. ХӀанз юха хьабоагӀаш нах ба укхаза дукха баха. ТӀаккха укх оагӀора мел дагӀаш да бераш, да, Ӏодахийда, дехьа центре Ӏокхаччалца Ӏоухаш хала дар царна цига кхаьча хьааха. ТӀаккха цу бахьанца укхаза атта хургдолаш хьааха, йиххе мел дола бер да, стадион бале, укх тӀа дале, шоай форсах развитие хургйолаш я физически. Цу бахьанца дика хургдолаш. ХӀана аьлча хӀанз харц мел дар, во мел дар долаш, хӀанз укх юкъера именно дӀадехьа баьле, дӀадехьа баьле, а укхаза хьавенга физкультурно-оздоровительный комплекс. Еррига 1000 сов квадрат я укхаза дӀалаьцар. Цул совгӀа 25 метр йоахал, 8 сов метр шорал йола бассейн я. Эльбер, дукха йий укхаза? Укх мишта венав хьо укхаза? Хьай безам болаш венав е цӀагӀарчар хьавоалавар хьо? Ший безам болаш венав. Плавать Ӏомавенав. Плавать Ӏомавенав хьо? Ӏомавенав. ТӀаккха хьахьокхал хьай плавать мишта да? МалагӀа упражнени? МалагӀа упражнени? Хьай хоза хезаш упражнени хьахьокх. Тренерца Ӏомавенав. ТӀаккха хӀара сага из ник де ха деза аьнна хет хьона, хетий? Ахь укхаза аравалале ховрий хьона ник де? ХӀанз вац, тренироваться даьнна хьавенав. ВӀаштӀадоалий хӀама? А? ВӀаштӀадоалий? ВӀаштӀадоал. Хоза хет хьона тренироваться деш? ТӀаккха дика плавать де хой хьона? Хьан воалаваьв хьо укхаза, хьа? Ваха воалаваьв. Ваха малув? Са да ва-кх. Хьа да ва да ваха? А, ну, только брат ва са. Иштта отец ма вий из. А? Иштта отец ма вий из, а? Ну, хьа брат ва из, вий? Ва. Ераш хӀара дийнахьа цхьаннахьа маӀа нах, цхьаннахьа кхалнах ухаш да вай, дий, денош? Да. Диъ ди кхалсаг, диъ ди кхалнах да, кхо ди маӀа наьха да. Кхо ди ма маӀа наха дан дац, уж диъ ди кхалсага да. Кхалсага дукха ма дийца, цу бахьан да дан дара. Хьал тӀаккха ший-ший моттигаш я укхаза, ший-ший доакъош да-кх укхаза дийкъа? Ер кладовой агӀар уборщица моттигаш я, укхаза женский раздевалка я вай. Ага. Ер мужской раздевалка, укхазара хьавола сразу раздевалка. Душ я укхаза, йиъ я укхаза, лувча моттиг. Йиъ я. Ага. Так, ер фир, да, раздевалка, санузел я, да, хьа. Иштта укхаза хӀама дӀачуле, дехьа. Кхоачам болаш ба хӀанз кӀаьнкаш я зира из, цига хьарвар керта хӀама йоацаш вар. Низам да из оттадаь, дий? Да, дер. Хьала вар. Ага. Низам уж лор ца дой, штраф оттадаь оаха. Из ахчаца кхаьчаш дола гӀод, бакъдар аьлча, цу хӀаман гӀо-новкъостал хулаш да из, аз мишта аьлча, саг ахчаца ший зе кхаьчаш хилча, низам лораду, хӀанз Ӏа белгал ма дарра. Да. Лораду, керташ хул цун. Хул, хул. Мичча вала керташ дийца. Беш даьнна да хӀама дицлу, такхаш дола декхар дицлу дац. Дицлу дац. Единственное. Бакъдар аьлча, цхьа паргӀата кхоачам латташ я. Кхы иштта укх чу хи-хира, иштта кхы дукха Ӏаяха нах укх чу хул, мишта хул, тӀаккха хӀаьта ший хьаьра. Дукха ха йоаккхаш моттиг мичай ер? Я, цхьа секци я, ший хьаьра яьнна жо раз аьле, дӀа бахьа кӀаьнкаш ший тренировка укх чу еш, укх чу тренировка яй, дӀахо. Да, укхаза. Ши моттиг я укхаза хьачувоалаш, йиц, дехьара-сехьара? Укхазара я. А, да, дехьагӀара я. Ага. ХалхагӀара я. А тӀаккха гӀишло хӀанз халкъа проекта ер гӀишло хьалъяь йолга белгалдеш хьалтеха Ӏилга да. Цу тайпа, ну, масса долча хӀаманна Кхоачам дика латт аьнна хет хьона укх чу? Да. ГӀишлон болхаш дӀадахьар дизза кхоачаш да аьнна хет хьона декхар? Да, хет. Даьллахьа хет аьлча, алхьамдулиллахӀ, дика болх ба, мо моттиг йолаш я, иштта тренировки берашта развиваться де хуле, например, хӀанз чу тренировкаш дола бераш да, ДЦП дола бер, сколиоз дола бер, тренировки искривление позвоночника дехьа, иштта цхьацца хӀама хиннача тӀехьа, цун дарба де хьожаш в любом случае. Масса болча спортсменашта эшаш я бассейн. УнахцӀено тоаеча метте цо малагӀа моттиг дӀалоац дувц ник де хьехаш волча инструктора. Дукха укхаза малагӀа бераш да, малагӀа лазар долаш да? Сколиоз долаш. И просто плавать он говорит. А ер тӀаккха ник дар накъадоале, укх хи чу цар хи яккхар накъадоале, из дегӀа новкъостал дойт цо? Ду де, накъа дегӀа накъа. Из лазар дӀадоал царна, доале? А дукха ухий бераш, дукха ухий укхаза? Ух де, сам бетта ухаш. Бетта ши шера ухаш. Ший-ший лазарга хьежжа да-кх из, деций? ФОК хьайийллача хана денз ди денгара дукхагӀбош Шолча-Шахьарий спортаца къахьегам бараш. Керда ФОК хьалъярца хоалу хьалха аьттонаш ца хилар бахьан долаш кӀезигагӀа хинна хилар бокс, дзюдо, грек-римский латар дохаш хьехаш. АлхьамдулиллахӀ, боккха ковёр ба вай. Хьалха цхьа ковёр мара хилацар, даггара, и раздевалка я вай, иштта сразу бассейн боал укх чу хьона. Иштта моттигаш выделить яьй тхона. Бераш бесплатно даха хулаш йолаш. Ну, кӀира цӀа бассейн ба йиш йолаш. А кӀира цӀа бассейн чу? Бассейн ба тха кӀира цӀа. Аха. А къа мишта хьег зӀамагӀчарна? Я цига кӀезига направить бе безаш хул, кӀезига бераш ма дераш, но цхьа гӀаж хьаийцача, дӀадувц дакъа. КӀезига гӀарийш, иштта баккхараш. ИбрахӀим, хьо къахьийга ва укх спорта, веций? Да, сай бахча заниматься даь ва со. Хьона хьа вахаргахьа долча, хьо деша ваьгӀа моттиге, наха юкъе цу хӀаман Ӏа вешта йойга хоза зеца йойра дувц вайна. Мел чӀоагӀа хьона пайда баьннаб укхо, ахарна пайда ба аьнна хет хьона? Сона пайда мишта баьннаб аьлча, са сай цӀагӀара, тха дас низагӀа дӀавугар. Безам боацашкахьа, цу хана кхетадацар зӀамагӀа къона волча хана, но хӀанз, алхьамдулиллахӀ, кхетадоац, хӀана аьлча къонах саг, маӀа саг, дегӀа кеп долаш, ший здоровье йолаш, низ болаш хила веза, ший цӀагӀара бараш кхаба, иштта хийла цхьа моттиг хьаеттача, короче, хӀама хьаде йиш йолаш хила веза из. Низ болаш, хьинар долаш. А вешта укхаза спортаца, из спортаца заниматься деш хилча, хьахул из хӀама. Низ а хьабоагӀа хьона, здоровье а хьайоагӀа хьона. А в здоровом теле здоровый дух оал-кх, из долаш да. И дисциплина дӀаоттаю. Хьалха хинна зала, цига из дукха зӀамагӀа яр, почти шозза зӀамагӀа яр хьалха хинна зал. Канат цаӀ мара хилацар. ХӀанз укхаза шоана бӀарга ма гу, биъ канат ба вай, сразу же укхаза йолаш йола игровой площадка. И аз ма аллара товра бассейн ба укх чу. Кхы цо дика кхы вай бассейн. ФОК хьалъеш хана цхьа гӀадваха хиларий цу хӀаман? ХӀанз со чӀоагӀа гӀадваха хилар, хӀана аьлча сона чӀоагӀа юхе йоалае ФОК. Даггара дале хьаараваьнна, цхьа ворхӀ минот хьавоагӀа со укхаза. ТӀаккха иштта укхаза за каналом багӀа шортта нах ба, почти юрта я Ӏайла, царна геттара юхе хулар. Ха оттам дика болча ханашкахь ФЕК къахьегараш кӀезига нийслац. Коа майда йолча, дегӀа хьал тоадаргӀа йола инвентарь йолаш я цу хӀаман дегӀозе я кегийча наха. Берц ер сийна яй? ХӀанз, да, из лаьтта Ӏайолаш хӀанз, например, хӀанз материал дий, укх материал хьалъеш, ага, кӀалха хул, ему материал хул. А бераш дий, цар обычно груша хьабаьча тӀа берг бух бу цар, постоянно бух беш, хӀама, из деш, хӀамаш чу этташ хулий, бух бе, бох цар. Цу бахьан ци бух бе вӀаштӀехьадоацаш, иштта хьабаьбар. Цу укх тӀа вола дани кхы цаьца из хьона хьахетарга хилийша материал. Цхьа туги далайн. А дӀахо ераш фу тренажёраш я вай? Ераш я любой группа мышцы. Ага. Тренировкаш, ер, например, хӀанз Ӏовижа хьалъеш да накъа, дехьа-сехьа де, да, ер, то же самое, кога, плечи. Еррига хӀама хулий, еррига хьа группа мышцы, хьаделла цхьа мел уже. Бух мишта ба хьахьокх вайга ахар? Дехьа, иштта хьалъийллаш. Хьа, из хьа вес а туха тайпара дозал да укхаза, деций? Да, хьа иштта укхаза. Хьа иштта яьле. Укхаза, укхаза, там, 20, 15 хой, тай уж тайпа. Биологи бесташ тайпа. Вот атта яр хӀанз, атта хӀанз хала хургья из, хьал эшаш хиннача тӀехьа. Каст-каста хьожаш ахар, зӀамагӀчар юхаяьй, фуд мала да, цхьа дехке. Да, каждый день хьожаш. Хьажа дезаш ма хул укхаза. ЗӀамагӀа бараш аьрдам бий вай цу. Камераш йоаккхий укхаза, йоаккхий? Камераш йоаккх, да, йоал камераш. Ага. Укхазара йоалл. Ну, уж вай ков бӀаргагургдолаш камераш йоаккх укхаза йоаккхараш. Вай да хьехо вий, цун бӀаргагургдолаш. Доал дӀакхоач, дукха ба кагий нах хьона, сарахьа боагӀа укхаза хьа, именно укхазахьа латта тренажёраш, хьачуваьннача аьттувалла латта тренажёраш, царна заниматься де боагӀа, 11 даьлча даже кагий нах боагӀа цига хьа, цунах хьона чӀоагӀа хьона гӀаддаха да, тхо раьза да тхо цу хӀамах, хӀана аьлча царна болабаьнна, юрта юкъе баьнна лелачул а хьа баьхка заниматься деш хилча. Ну, цхьа 10% харцахьа лелараш ба царна юкъе, ну, уже кулга токъа оаха цар, шоаш а воспитани йо царна. ДӀааьле, къамаьлца иштта хьона. Къамаьл хул тха царца, царна хьона вешта хьона низагӀа оаха царга хӀама аргдац, тха гӀулакх дац, низ шоай цӀагӀарчар бе берса, шоай да-нана лоаш нах хӀама беш. Фу хила везаш да гӀулакх? Делахь, ца хуле хьона, мум хул моттиг хьона укхазара. Камера дӀа-хьа тохаш вай, яций? Де, де, дӀа-хьа тохалу ераш хьона. Иштта хьаотталу, тӀаккха Ӏо тӀехьашкара оагӀув тхайна еча, иштта хьаоттаю, Ӏо тӀехьашкара оагӀув хьона. Хьажа тхайна, Ӏо тӀехьа машен бийсанна хӀама нийсъелча а хьона, иштта Ӏо тӀехьа яьккха, хьожаш цу оагӀорахьа, укх оагӀорахьа карт йолча, цу дехьа оагӀорахьа, аьтта оагӀорахьа карт йолча оагӀорахьа, аьтта оагӀорахьа хьожаш, массанахьа оагӀорахьа бӀаргагуш, хьачуваьннар, коравар, хьалха хинначунга хьежача, укх центре ма ярий тха спорт хӀама. Цига лоархӀа болх ба. Цига болх баьб аз, цигачунга хьежача, хьона ер дошо да. Цигача хьона ваха моттиг яцар хьона, шийла яр, паргӀато чӀоагӀа мо яр цу чу, бакъдар аьлча, къаьнара фокх ма ярий из, хала дар цу чу болх бе хьона. Ер къаьга укхаза ара даже хьона, цу ара йола из яцар цу чу даже, чувнахьча порядок. Иззал хала яр цу чу. Цу чу хӀамаш дар, плитка хӀамаш уллар цу чу. Цхьа порядок я, Ӏооттае. Фокх яцар цига хиннар. Ер дукха хоза я, цӀена я. Йоккха я. Йоккха я, и нах а дика хьабоагӀа, нах а кӀезиг-дукха хьона да, иштта хьаухаш бола нах а чӀоагӀа раьза а ба. Аьттонаш доацаш хиллача ханашка вай къаман цӀи дӀайийста спортсменаш кӀезига бац. ХӀаьта вай теша, тӀехьа тӀайоагӀача ханашка олимпийски майдилгаш вай республике дукхагӀа хилар.